Fáilte over Carja, my name is Mr. O'Sullivan. Madra Strae Gnáth. Láháin fuair mé takes. Dúirt síle go raibh a Madra imethe. Bhí brón an domhan chiile. Bhuail mé le síle agus bhí siad cuine. Duine sí an scéal dom. Rinnemer plan. Chur síle glé an radio pobl agus chur siad fógra amach. Cheol mé takes chuig mo cháirde. Chur síle fógra Facebook. Thosaigh mé agus síle ag cuardach. Go tobann fuair síle glé. Conaic duine an Madra. Bhí an Madra sláán sábháilte. Bhí áthas an domhan chiile. Bhuail síle le fear. Bhí an fear san ionad siopadóireachta agus lean Jojo é. Duine síle an scéal lena tuismitheoirí. Cad a tharla sa phictiúr se. Conas a bhthuigh síle sa phictiúr se. Cé bheith duine atá sa phictiúr se. Sálibh